Hoy estamos en la Tepalcapa. Caliéntame, caliéntame, dame tu amor. Por la mañana, caliéntame, dame tu amor. Mira con luz de Y así que mis amigos, vamos a seguir adelante con todos ustedes bailando y disfrutando, sí señor. tu dulce boquita, caliéntame, dame la silueta. Caliéntame, dame tu amor. Vamos a hacer el siguiente número que ya tenemos listo y preparado para todos ustedes, para que usted siga bailando y siga disfrutando, sí señor, al ritmo y al compás del Real Caribe. Háblame con música, chamaco. El número que nos dice. Ahora que venga la Ramona. Yeah. Llévatela. Ándale. Real Caribe. ¿Cómo dice que se llama? Ándale. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Cómo? Otra vez. Ándale. Pero Ramón estaba bailando, mira. Oye, Ramón estaba gozando. Pero mamá que te asome a la ventana, te quedarás solterona. Ahí está para Dinastía Pulido. Toda la gente de la prensa. Ándale. ¿Cómo se llama? Yeah. Esta es la buena música. La música diferente. Estaba bailando, mira. A la gente diferente. Pero mamá que te asome a la ventana. ¿Cómo dice? Sabroso. Real Caribe. Disco Sonres. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Ahora. Que le pase por tu casa. ¿Qué cosa? Fíjate, primo. Pero por más que te asome a la ventana, no levantes. Vamos a ponerle sabor. Ándale, Pantera. El Barbas. Oye, Ramona. ¿Cómo dice? Ajá. Ahora que venga el piano. Ándale. Dale, Ramona. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Sabroso. Este es el Real Caribe. Este es el bron de la salsa, papá. ¿Cómo dice? El más cabrón de Nicolás Romero. Sí, señor. El Bronx de la salsa. Ajá. Ándale. Dale. Dice. Dale música, chamaco. Yeah. El Bronx de la salsa. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? No que no, güey. Ándale. ¿Cómo se llama? ¿Cómo dice? Ándale. Ajá. Que bailen los niños divinos. Ándale. Díselo. Llévatela, papá. Yeah. ¿Cómo se llama? Ajá. Real Caribe. Que tú te compras mucho. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Se arregla muy bien el pelo. Pero por más que te asome a la ventana, no conquistas llama. Vamos a ponerle sabor. Ahora. Oye, Ramona. Real Caribe. Venga con sabor. Pero Ramona estaba bailando. Díselo. Oye, Ramona estaba gozando. Ahora que venga el sabor. Te asome al... Yeah. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Sabroso. Ándale. Real Caribe. El Bronx de la salsa. Mira cómo dice.
¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Ahora. Venga el señor Don Pedro. ¿Cómo dice? El Cano, Canito y su son boricua allá presente. La salsa. Venga el son boricua. ¿Cómo dice? Pero por más que te asome a la Mira la que ya se va. Agoniza, agoniza. Yeah. Son boricuas. Ándale. Se va. Pero Ramona estaba bailando, mira. Oye, Ramona estaba Disco Sonris. pero con Toda la comitiva. la ventana te quedarás solterona. ¿Qué cosa? Se va. Agoniza, agoniza. Se va. Ándale pues. Así que damas y caballeros, seguimos adelante con todos ustedes. Sonido Real Caribe.